Bismillahir Rahmanir Rahim. Ekkán ziníc, ikkáttu ikkáttu tuwái tai aníyore giya gorí diriya. Filosofar ókkole añáráre ki di giyé? Filosofar ókkole hámica somajor realityr uore mani ítara bohós goré. Te e filosofittún ki niyéille sociology, political science, tar bade aró zeto dhoilla study neille duniyabi elóm, science, hatta ke science technology filosofittún aiccé de, duniyabi elóm ziín asé. Te yián sociologyr mamela, yiánor mazé hoódde ki, uggúa ki hoóde motivational mamela yián, motivational ekkán mani theory. Motivation mani uggúa manúicor ekkán mani ham goríbolla mone hoó, hóusala afzai gorón, uggúa manúicore ímmot don, cáhoc don, yián tui goríle kamiyab óibi, yián goríle nakam óibi, yián gor, yián nogor, endilla ekkán buzá de, yiánoré hoóde motivation. Tóile zibáye buzíyore kobul goijjé, íba motivated óiye de manúic íbaya. Te íba manúic íbare hoóde motivated manúic íbaye mani yián kobul goijjé. Karon motivational ekkán advice sociologyttún, somajor mamlar bútottún, that there are three solutions to every problem. There are three solutions to every problem. Hár ek muckila, problem mani muckila. Hár ek problemor, hár ek mani ekkán mani zindigir mazé ekkán hóraf wakiya ziyán ó, yíanor nam óiye de problem. Hár ek hóraf ekkán hamor wakiyar, hár ek problem, problem hoilé to beggúne buzé ya. Zará Arob decór mazé asé, ítara muckila hoilé buzé. Problem hoilé to aám motan ene adi maincé buzé. Hoóde hár ek problemor tin dhoilla solution, three solutions, tin dhoilla solution, tin dhoilla hól, hól. Hól hoóde ekkán musibot, ekkán problem hól gorér, ekkán muckil óiye de mamela ekkánoré hól gorér nohóne, yiánor hól ki? Yián hól óiye né noó? E yián óiye de solutions. Tin dhoilla solutions hár ek problemor. Ekkán óiye de accept it. Problem yiánoré kobul goró. Arekkán óiye de change it. Arekkán óiye de yiánor solution, arekkán óiye de yiánoré bodolai félo. Problem yiánoré óile kobul goró, noóile problem yiánoré bodolai félo. Arekkán óiye de last óiye de leave it. Yiánoré ki goró? Yiánottún dái zogói. Mani yiánoré sári di félo, eri di félo yián, ziníc yián. Te ebar báñgi der, if you cannot accept it, change it. Problemoré kobul gorón motolob ki? Masalan, buzíbolla, zaga zominor moddima ó, zamai bouwor mazé giya nobonile mottor kuthot zaiyóre moddima ó, zaga zominor címa thélatheli, hagos fonna loiyóre mani mirasor borate noboner, ezzonor zobin arezzone sur gorí besi félaiye, zaga zominor problem mazé to házar dhoilla problem asé. Zaga zominor mamela mazé zehón kes óiye, yáto zamai bouwor mamela mazé zehón kes óiye, kobul gorónor motolob óiye de kes yián kobul gorí, kes yián salaiyóre loizo, moddima yián baizo. Añára eçe moddima baiye nohóne, moddima bo, yiánor nam óiye de problemoré ki gorón? Kobul gorón. Tuáñttu zodi immot táke, bol cókti táke, thiañ foicá táke, problemoré ki goró? Kobul goró. Moddima loiyóre mesal diyé de, zindigir mazé problem ki moddima ekkán né, zeto dhoilla problem aiyér zindigit. Tuáñttu zodi yián mukabela goríbolla zodi cókti táke, thiañye, foicáye, rote, bole, egana gucciye zodi cókti táke, yián ebar tuñí naingere mazé yó loi zai faror, politicsor mazé yó loi zai faror. Tuáñttu zodi cókti táke, tuñí ki goró? Yían loiyóre, yían kobul goró mani, yían accept goró mani, yían moddima yían bái zo. Zito háro, yían aiyédde fore. Age moddima bo. Moddima báite tuáñttu thiañ foicár zorurot, thiañ foicá zodi tákile. Zodi moddima bái nofarór, moddima bái faródde tuáñttu ki nái, thiañ foicá nái. Mukabela gorí farór, óur gucír loi mukabela gorí faródde tuáñttu no thiañ foicá asé, no tuáñttu bái beradar asé, no tuáñttu rot bol asé, bol cókti asé, no thiañ foicá asé. Tuáñlla toóu óur gucíye bouwóre marór, zalór hoiyóre keis diyé, mamela diyé. Tarár rúmor mazé zaiyóre kuthót zai keis báibolla zonogone táile óur gucíye aiyóre maiddór gorí nofaillé tuáñttún, kintu zodi basi faillé, tuáñttún zodi gucí beradar táke, ar kuthót zai óur gucír loi mani keis solaibólla zodi thiañ foicá táke, tóile mukabela goró, yían kobul goró. Mukabela zará goré, yían mani risk. Zará risk lo, ítara kamiyab ó. Yían duniyair nizam. Zará mukabela, honó ekkán problemor mukabela gorí fare, ítara ki ó? Kamiyab ó. Ítara zodi mukabelar mazé zodi fel ói zagói, mustokbol zindigilla ekkán asóli ekkán tojruba ói zagói. Mukabela gorónor mazé faida bicí. Ekkán óiye de kamiyab óibar cans asé. Dui lombóror mazé zodi kamiyab zodi noó, fel zodi ói zagói mukabelar mazé, mustokbelor mazé nizolla, nizor fuain sáindolla, nizor femililla, ar oinno hamor mazé kamiyab óibolla ekkán asóli háñti tojruba ói zagói. Endilla gollot sámmottu ar kiyó nogoríbo. Yían mani real experience ói zagói. Hákiki tojruba ói zagói. Tóile hoóde tuáñttún óur gucír loi mukabela goríbolla, keisa keisi goríbolla, mamela moddima goríbolla, thiañ foicá yó nái. Tóile rot boló nái, bol cóktiyo nái, ítarar loi hoijja hondol goríbolla. Tóile ki goró? Change it. Mamela yíanoré bodolai félo. Mamela yíanoré bodolonor mani ki? Zobinor moddima óiye. Zobinor moddima zehón óiye, zobin yían tuñíyo dabi gorór, ítiyo dabi gorér. Ítattu kessú thiañ foicá loi, zobin yían óile tuñí loi félo, ar noóile tuñí kessú thiañ foicá niyalai diyóre, na, ítattu kessú thiañ foicá loiyóre óite zobin yían ítare di félo, ar noóile tuñí kessú thiañ foicá niyalai di, tuñí zobin yían tuñí rakí do. Óur gucír loi hoijja óiye, óur gucír loi yó de endilla goró. Kessú compromise gorí, lenden gorí óur gucír loi, óile bou rakí do, noóile bou duñrai do. Kuthót zodi mamela solibólla, salaibólla tuáñttu cókti no táke, mukabela goríbolla cókti no táile, mamelaré ki gorí félo? Change gorí félo, bodolai félo. Change gorón mane óilde ekkán mamelar mazé tuáñttún muckil lager né ki? Yían kothín lager né? Yíanoré eri diye arekkán dóron, asán nan dóron, kothín gán eri don, yíanoré hoó de change. Moddima gorí nofarór, zobin tuáñttu dhor lager, thiañó thiañ zaibói, zobinó zobin zaibói, endilla zehón lager, thiañ foicá kessú niyalai diye óito zobin tuñí loi félo, ar noóile íte kessú thiañ foicá niyalai dile ítare di félo zobin. Añáttu, añára gura gura accílam de thaimor mazé, Gunar mazé Atgani zobinor mamela aiccíl. Guna íba añáro. Gunar uor mikká zaror mazé al goijjíl, ú Bormar mazé susilíc nuwa nuwa óiyoré baade zomidari báñgi gíl goi de. Ze ziyán al goijjé yían zobin ítaró gíl goi de. E thaimor mazé añára Busidongor mazé dhebizan accíl, dhebizanor amol hoó íbare, dhebizanor amolot. Te guna óiye de añáro. Uggúa bor guna ar uggúa ikká dhékka uggúa gura guna goillé. Gura guna íba. Bor guna ó añáro, gura guna íba ó añáro. Te ze zaré ziyán lagaiyé, yían ítar ói giyé goi. Mazottún dhefa tefa loiyóre 500 háni zobin añáro asé. Ar gín zare zare mani lagail, ín ítarar ítarar ói giyé goi. Dhaikka guná goille de íbar mazé, ítara zare lagaiyé, taráttu íba kobza gorí felaiyé, hókumote zomidari báñgi diyé diya, sosilis aní ói baade. Newáingor zomanat óibo deri, Newáingor zomana cúru cúru óibo deri. Tóile gunár mukór mazé Atgani zobin. Ehón Atgani zobin ín hozi óiye de ki, añár bafe hoódde zobin yían ar tora kobza goijjó de eçe Atgani zobin yían no gole, uitarot hoódde zobin yían ar. Añáráre hókumote diyé de eçe bútore Atgani yían ó goilla. Zobin añáro. Ítarare hókumote tuikka gura di felaiyé, suñço mikka guna íba mura loi, zobin loi to fura di felaiyé. E hoijjó óiye de Atgani zobin yían. Añár bafe hoódde zobin yían eçe tuáñrare hókumote diyé de eçe bútore no gole yían añáro asé, yían añáttu al goijjíl e bosór, al goijjíl ni kila tákkil hoó zane. Añárattú to zobin lagai felaito. Zomidar ókkole ki al gorér né, lagai felaito deri. Uitarot hoódde no, hókumote añáre diyé de eçe bútore Atgani zobin yíano. Yar mukór mazé Atgani ar uggúa kuñça íba añáro asé. Íba ítara dabi no gorér. Atgani kuñça íbar baade ar Atgani gura gura ekkuinna ekkuinna duwa, ekkuinna ekkuinna duwa kuñça, ekkuni ekkuni ei yían dabi gorédde. Yían loiyóre añárar zobanat, añárattú buddí ói baade uddúa, yar agottún lóti soli aiyér deri mamala yían. Zeéñtte mani ei zomidari báñgile éñtte lóti soli aiyér deri. Añárattú buddí ói baade uddúa mamala yían solat asé. Añáttu dán roile ítarot aiyóre dai félai, ítarot dán roile añáttun zaiyóre dai félai. Mani bol zar raijjo tar. Añáttu manúic zon bicí loi zaiyóre dai félaile ítara dai zagói maramarir dhore. Ítarottún manúic zon bicí loi aiyóre zodi dai félaile añáttun dai zagói maramarir dhore. Bas thaimor mazé maramari ó. Maramari óile kessú ítara loi zagói, kessú añára loi zagói, endila. Ín añára góror dháke dháke. Duróttu baza, duróttu ega naiyó. Eçé farar mazé aile gom. Uggúaye añár bafore mamu dhaker, añár bafore mamu dhake dibar, añára bodda dhaki, ítara górot zai hána háir, íte añár górot ai hána háir, endila ya. Dhake dhaikka. Ó gunár zaire hoijja. Te añár bafe eddin hoilde, hode Atgani zobin yíanor fisé zedún thiañ giyói, añctho hani zobin kini faittám, añctho hani. Añár bafor amolot, ín añár bafor agottún lóti mamala soli aiyér. Uitarot ki ói giyói, ítarar mazé gunár uottún lóti besa cúru goijjé. Añárattú buddí óiye de e thaimot. Gunár uottún eçé uggúa manúice Lal Miya hoiyóre añárar uttor dhákor farar ólut kéti molot kéti goittó. Ín ítare mani ín tuloti besa cúru óiye. Besite, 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 íte guna, gura mikká guna íba sair borat gorí tin borat besi félaiye. Añárar amolot. Ziyán mamala soler yían óile bazáiye hoggúa kuñçá asé, kuñçár duñí dhakáttu mura tura asé deri. Íte thaimor mazé ki gorér hoó faro né? Fara fara añtor beser, añtor. Fanor baça asé de, endilla baça ekkán banaiyé, golar mazé lotkai, fara fara mani añçi añçiyóre feri biyari, Bangladecót feri biyari, de endilla feri biyari, fara fara añtor beser. Busidongor agagura. Tombazar óite, Gufi óite, eçe uddá zagói. Façi giyé goi de. Ítaró to façi giyói, añáttuno façi giyói, thiañgún háiyo hone, Mog Borma kutta ókkole, duni góror mazé. Añáttu to zaga zobin besa no fore, thiañ giyói deri. Íte zobin besi besi salaiyé de muoddima. Last thiañgún beggún háiye hone, añáttu zodi añctho hani kini faittám, añár bafe zodi endilla hoilé, íte zedin besiyóre mani, íte zedin thiañ hóssa goijjé zobine ek atgani yíanolla, íte eddún kini faittó. Ke íte eçe beiccé de mura tura hísab goillé eddunor uore besi félaiye. Íte añtor besi besi eçe muoddimar thiañ salar. Te yá ki óiye? Yá Mogor átot no zagói yá. Yá no añáro asé, no ítaro asé, mamala yián fáisala no ó. Añár baf Saudi Arob fai zargói de, mamala yián fáisala no ó, yián eddúr lotkainna. Yá Mogor kobzar mazé ói no zagói né. Etálla hoódde zodi kobul gorí no faro, dekódde problem yián solve goríbolla tuáñttu eddúr cókti nái, tuáñr loss óibo. 1000 thikkár mamalar mazé tuáñttu zaiyóre ki gorá foribó? 10,000 thiañ zaibói. Zodi yián buzódde óite gele yián ki gorí félo? Bodolai félo. Añár baforé íbaye, ítarar baf mori zaigói baade fua zibáye moddima salaiyé añárar amolor mazé, fua íbar nam óiye de, fua íbaye añár baforé mamu dhake. Añár górot aiyóre hána há, aññí nize kúde ítarar górot zaiyóre hána hái. Ítar bou añáráre forók uddá no goré, íte yó forók no goré, górot gile ek ana guccí bútore to, farar bútore, ek ana guccí bútore. Zodi ítara añár baf loiyóre zodi añár sasa dadi to asé añár bafor safuthot, ítara añár bafor hotár baáre no za. Añár bafe zodi ítar loi báinar loiyóre boi, ítara te goza odde aza asé to, aza bondó no ó. Zodi boiyóre zodi hoitó, "Ó báina, atgani zobin yián thiañ kessú aññí niyalai di añáre di féla, ar noóile thiañ kessú tui niyalai de aññí toré di félai." Razi, íte razi óito. Ebbe confirm sure razi óito íte. Kiyá íte lasottún ator beser, fari giyé goi de. Fóir ói giyé goi de. Confirm di félaito. Yián no goré. Rag bazaiyé. Uáin óiye de change. Tui kessú thiañ de, zobin toré di félai. Ar noóile aññí kessú thiañ di, zobin añáre di féla. Etálla hoódde change it. Zodi kobul gorí no faror problem, yiánoré ki goró? Honó ekkán erfer gorí, yiánoré system, yiánoré bodolai félo. Bodolaiyóre hol niyalai félo. If cannot change it, zodi bodolaiyó no faror, yiánor mazé raziyó noór, mamalaré ikká edde ikká gorí no faror, hoódde leave it, yiánoré eri di félo. Yiánoré eri di félo. Ibáre hoóde Stoicism teaching. Agor zobanar mazé, Isa alaihissalamor agor zobanat, before Christ, ze thaimor mazé philosopher ókkolor uggúa zobana aiccíl, Aristotle, Socrates, Plato, endilla Pythagoras, endilla uggúa philosopher ókkolor uggúa zobana aiccíl, before Christ, Isa alaihissalamor age, 200, 300 bosór age, 400 bosór age, 500 bosór age, 1000 age. Íba uggúa lamba zobana soillé philosopher ókkolor. Ei zobana íbar teaching. Ancient Stoicism teaching in. Hóde zodi mukabela gorí faille to mukabela goró. Mukabela gorí no faille yiánoré bodolai félo, system bodolai félo. Erfer goríyore kessú di kessú loi mamela rofa dofa gorí félo. Zodi endilla no faror, yiánor mazé yó razi noór. Óile tuñí razi noór, noóile uibá razi noór, noóile tuáñrattún no háçer, tóile leave it, yiánoré ebbe eri di félo. Za, atgani yián tui hágoi. Za, tottú añáre gom no laanne, bouwóre. Tottú añáre gom no laanne, za, tor boór mazé zagói. Morana, thiañ, foicá, cúna, sañdi, ziín asé ín loiyóre zagói, za, tui areggúa biya gorí, aññí areggúa biya gorí. Moddima salattún aró 1000 gunna bála, 1000 gunna. Bou íbaye cúna sañdi loi zaibói de, sóru saman loi zaibói de, yá 10 dabol zaibói zodi tuñí bou íbar loi rag bazaiyóre zodi ór guccí loi rag bazai zodi moddima salailé, yáttun aró 10 dabol zaibói. Atgani zobin zodi añár bafe zodi hoiyé de óite gile, atgani zobinor mazé zedún thiañ hóssa giyé moddimat mamela fáisala no ó. Añár bafe hoódde e thaimot, ódde moddima soler. Íba thiañ dite dite boddac no óiye de, ar étalla hoódde eri. Hóde añctho hani zobin kintam en zodi hoilé 16 dabol. Añctho hani atgani atgani, ekkanir mazé atgani atgani duibar. Añctho hanir mazé 16 bar atgani, 16 dabol thiañ giyé goi, mamela fáisala no ó. Mamela e thaimot soler. Zodi edduror mazé zodi foila moddima óiye diya zodi hoitó, ekbar, duibar, tinbar óiye moddima, ekbar, duibar, tinbar giyé tarár rumor mazé, En thaim mazé dehédde muoddima yián no furaibóu, yián lamba soli zaibói. Eddúror mazé de ar mani zaito goi, uti zodi hoito, "Mamu, tuñí lefóla goi zobin. Halas, aññí eri di félailam zobin yián." Ar noóile añár bafe zodi hoito, "Ó báina, tui lefóla goi zobin yián. Halas, aññí eri di félailam." Tóile aró 15.5 háni, 15.5 bar atganir thiañ basi zaito goi, atgani yián zaito goi de. Hoiyé de yar baade yó hoó bosór soille, yar baade hoó bosór soli baade añár baf Saudi Arob aiccé de. Etolla hoódde leave it. Zodi mukabela ó goríbar no faror, yiánoré bodolai ó no faror, yián eri di félo. Kiyólla? If you can't change it, leave it. Just don't get stuck on it. Stuck mani honó ekkán zinícor mazé fáñci zon goi. Honó ekkán zinícor mazé atki zon goi. Kek gorí tákon. Hoóde yián loiyóre atki no táikko. Yián loiyóre atki no táikko, yiánor mazé fáñci no táikko. Yián loi zodi atki táko, yiánor endila endila hodabolor mani problem aró ze sámmottún aibó, yián tuñí ki gorí no faribá? Kolfona ó gorí no faribá. Etolla zará buzónor manúic, ítara ki goré? Zodi problem ekkán aiccé, age saibó, buzónor manúic zará ítara, problem yián age saibó, yián loiyóre mukabela gorí farer néki? Mukabela goríbo. Mukabela gorí no farer, er fer goríyore yiánoré mamela yiánoré fáisala goráibolla ki goríbo? Kucíc goríbo. Ikká no ónne, tarfore hoibó de háli báli za, zeén óiye yián óiye, yián loiyóre tui morgói. Aññí no sai yián. Tor dhoilla bou aññí no sai, za, zagói. Zobin yiánor dhoilla zobin aññí no sai. Endilla ze honó problem, yián eri di nizam mari boi táibo. Yián óiye de solution for every problem. Añár ham óiye de yián eri. Tuai taiyóre honó ekkán ziníc faile yián mani taalim hísafe mani hoóidon. Zodi añár yián, añár hotáttun zodi, añár giyattun zodi, hotáttun zodi uggúa manúic zodi úñciyar ói zagói, yián aññí eçé duniyaite faiyum, Allar hañsé yó faiyum. Dua goijjó beggúne. Assalamu alaikum.